Atak ruskich dronów na terytorium RP. W siatce tego dają latających obiektach, ja ci z ustu prześłę na nasz teren i o tym, co jest ile lat nazad było political fiction. NATO-wści wojska strzelają do ruskich obiektów, chterne wlecały na teren jednego z krajów przestoizne. To są w głowie niemieccy. No i jeśli ciejemy komunikaty rządu, tej wzorujemy noterno na stronę Ruseje, czy Białoruseje i zastanowimy się, jak do tego doszło, na wiele to był przetrowk, na wiele to było świątny celowi zajanie i co Rusce mogli mieć na celu. Jeśli nie mamy wsiadć ich doma, tej wzorujemy na Ukrainę i zastanowimy się, czy oni nie chcą nas sprowokować. Czemu to jest głupi twierdzenie później wam rzeka, no ale i obecnie się zabydował, żeby my też przeżyli z jednym krajowi, dalszemu jak syk tych wszystkich dronów, Chinom. One są tu barowoźnym gracza. Adam Hybel, to jest gorąco kawa w Kasiebej Świat. W nocy z 9 na 10 sywnika, dokładno pół godziny przed północą to się zacięło i pół siódmej skończyło. Drony na wyposażeniem ruści armię wlecały na terytorium RP i tam nasza procem leftowa obrona, a tyś natowsko, nederlandzko, musiała bronić. Wedle Jarosława Wolścigłe, który w pierwszej dobie po tym, co się wydarzyło, taką analizę przeprowadził dla kanału Zero, to była próba zaatakowania tacim Hoka, to znaczy łeminiancy ukraińscy procem leftowy obronę, żeby wlecieć na terytorium Polski i wtedy uderzyć na okolic Lwowa, tak żeby ukraińska obrona nie mogła sobie tak dobrze poradzić, a tyś, żeby możliwi, że tak mogło być, musiała wystrzelać swoja obrona procem prawie dronom w stronę Polski i żeby może doszło znowu do takiego wypadku jak w Przewodowie. Pamiętamy, kiedy tam była śmiertelna ofiara, taka rakieta prawie ukraińska, która odpowiadała za bronieni so prosto przed ataka. Przetrowka trafiła w budynek, przetrowka zabiła człowieka, no i później te antyukraińscy nastroje so bardzo rozkłescyżyły temu Ruskom jak najbardziej by było na rękę, żeby teraz do takiego wypadku tyś doszło i to mogło być tyś jednym z argumentów. Jak widzimy, tu tyś bandzę w tym zeleku wiele łaruści dezinformacje, oni mają detci na to, oni mają możliwość, żeby produkować bardzo wiele botów. Jak widzimy, te ich ataci to są takie kohorty informacyjne. No i jak możemy z tym biotkować? Leno prawdą, a żeby prawda mogła wybrzmieć, to ona też musi być wspierana. Zachęcam do tego, żeby Kasiebej Świat wespierać na Patronite. Tymczasem, jeżeli idzie o niemiecką gazetę Die Welt, to ona też w 10 tygodniu podała informacja powoływająca się na polskie wojsko, że Chile tych dronów miało kierować się w stronę bazy NATO. Wici drobnotów, przede wszystkim tego, jako to baza była, nie płedele. Jak jest w przeniemieckich gazetach, to tyś z Deutsche Zeitung płedł tu informacja, która może naju zdziwić. Oni tu, czy komentarza, która może naju zdziwić, to znaczy oni wskazali, że jeżeli to była prowokacja, to się udała, bo się udało sprowokować reakcja Polski na to, co się wydarzyło, a jeżeli to był test, to NATO tego testu nie zdało. Czemu? Bo wedle autora tych komentarzy w Deutsche Zeitung na 19 maszynów, które wlecały, by musiały być 19 strąconych. Inaczej to znaczy, że wojsko sobie z tym nie radzi. I oso z tym webtaksenka nie zgodzą, to znaczy celowe rakiety czy drony Gerbere były płeminianty, bo one są dronama nonantama. To znaczy tacima, które mają skupić na sobie łedzin procem leftowy obrony, żeby te strzelający mogły trafiać do swoich celów. Białoruseja podała komunikat, że oni rzekle polskim zbrojnym mocom o tym, że zbliżają się te obiekty, ostrzegła przed takim dzejaniem i to może nas zdziwić, a polskie wojsko potwierdziło, że faktycznie dostali informację od Białorusi armii, że te obiekty się zbliżają,
a przed tym to wszystko ich zdziwiło, bo Białorusejo prowadzi hybrydowi dzejania, prowadzi dzejania w rodzi Polsce, taci jak na przykład sprowadzani migrantów z rozmaitych kontynentów i doprowadzywani do kryzysowej sytuacji na granicę, gdzie oni szturmują ta granica, gdzie oni chcą sobie przedostać na terytorium Europejskiej Unii, to je prowadzony przez reżim Łukaszenki, temu to jest dziwny, że oni mogą nas przed czymś ostrzegać, ale ti ostrzydzi posłuchele, polscy żołnierze i bronile nas przed ewentualnym dzejaniem, choć wiemy, to nie był atak skierowany na polskie obiekty, ale jak najbardziej zagroźba była. No i w polskiej informacyjnej zonie zaraz pojawiły takie informacje, przede wszystkim przez te farmę trollów, ale też przez ruści botę pokazywane, ale nie bluz przez nich, jako to ta Białoruseja je dobro, że oni nas ostrzegają, że oni tak bardzo są dreśni, oni tak chcą się z nami dogadać, a my derch idziemy w stronę Tiwejne i popieramy tych niewdzięcznych Ukraińców. Taci głosy się pojawiły. Jak to sparłancie, że mamy kryj, który prowadzi procem nama hybrydową wojnę, który na granicę wrzuca ledzy, które są ofiarami tego zabiegu i prowadzi do takiej sytuacji, gdzie giną i ti ledze, i giną też ci, co bronią granicę. I terem nagle znowu ich zadrechów, bo oni wesłe ostrzeżeni, że z ich strony idą w naszym cierenku jakieś drony. No ja nie wiem w stanie na to odpowiedzieć, bo ja nie wiem eksperta z psychiatrii, a to plus psychiatra by mógł stwierdzić, jak ledze mogą tak ciemu zwierzec. My chcemy przejść dalej. Dezinformacja z ruści stronę konsultacyjno radzę na do sprawów odporności na dezinformacja potwierdziło, że wydarzeniem z 9 i 10 sywnika towarzała kampania mająca wprowadzać chaos do informacyjnej zony i to też było widać. W sprawie tych dronów bardzo często, jak was przezyro ta tym komentarom, to bardzo często jest tak, że ci, co je piszą, to są ledzy, jak się sprawdzi to konto z jakąś dziwną profilówką i co mają tam na przemiar 3 drechów. No, znajdę kogoś, kto ma 3 drechów na Facebooku, i możemy stwierdzić, ok, ale oni dostawają bardzo wiele pozytywnych reakcji. Co to znaczy? To znaczy, że ledze to popierają. Jak sprawdzimy, kto reaguje, to są też bardzo często taci boty, to wszystko ma wykazać taci myśleni, czy wykazać taci efekt, że wszyscy tak myślą, że to jest powszechny pozdrzadk. I tak jak każdy z nas ma na pewno proruścich ledzy strzut swoich drechów, które są podatne na manipulację, to również to nie jest tak, że wszyscy są za tym, czy widzimy, że podpłesta, ja ci pokazywał nama na przykład kwestia tych dronów, to wszyscy są weścieżają z tego, czy coś. Nie, to są dziejania świątne, dezinformacyjne. I taci częściej pojawiający się dezinformacyjne besite to są taci, że to był ukraiński atak mający wcygnąć naju do wojny. Ciężko w to uwierzyć, bo jeden, takich maszynów ukraińscy wojska nie mają. To były przebycia Szahyda, irańscy produkcje na wyposażeniem Ruści Federację i to były Gerbery. Czegoś takiego prosto Ukraińcowie na swoim stanie wojska nie mają. Druga sprawa to do wiele lepszy myślę na prowokacja, które by nie były tak ryzykowne, bo ryzyko tego, że atakujesz na kogoś z terytorium, żeby go wcygnąć z wojna, jeśli to są że prawdą, no to mość stracony, a Ukraińcom nie zanoli go gwest na straceniem przestoiznę z Polską. Fakt, że oni niewiedno tu wskazywają Polska jak przydnigłe przestojnik, a częściej wskazywają na Niemcy czy na Amerykę, ale to temu, że od nich oni mogą wicy dostać, a Polsko nie za bardzo wybier. My musimy być tym łestrzotka przez chterny idze uzbrojeni dla Ukraińców, bo w naszym geszewce absolutnie nie jest inszy przebieg wojny jak tacich tereny rzeczny dla Ukraińców. To jest prosto geopolityka. Tak jak Ukraińcom po prawdze może zanolegać na tym, żeby wcygnąć na do wojny, bo tak jakby Polsko była napadło, no to by chciała, żeby insi kraje też dołączyły do tej biedci, żeby rozcygnęła linię frontu na też insi kraje. To jest normalne. Ale twierdzenie, że taci atak dronów mógł być ukraińską prowokacją, po prawdze nie ma ni żadnego cweku i nie ma ni żadnego opiarcy we faktach. Dezinformacja wskazywał też na to, że Ukraina nie zestrzeliwała tych dronów, które przez Ukrainę są do nas dostały. No, jakby się udało wszystkie drony zestrzelec, to by nie było ofiarów śmiertelnych, albo ich byłoby bardzo mało. A tymczasem co dzień mecieje małe w ofiarach śmiertelnych wśród ukraińskich cywilów przez Ruseja w wojnie wywołany przez Ruską Federację. Tej płesobno rzecz chternuje bardzo letko obalec. I jeśli my narzekamy, że polscy młece nie były w stanie zestrzelać wszystkich dronów,
bo ich było 19, to jeśli są setki dronów, które idą przez Ukrainę, no tyś nie są w stanie wszystkich zestrzelec, to jest logika. My zaraz przejdziemy do analizy geopolitycznych, które nawet dla mnie jest ciekawsze, ale jeśli zostańmy w tym je dezinformacje, a jeżeli chcecie być dobrze poinformowany, pamiętajcie, żeby subskrybować siebie i świat. Pojawiło się też wątpliwości co do prawdziwości tego ataku, to znaczy niektórzy twierdzą, że te maszyny były jakoś podrzucone przez polskie wojsko, że one się pojawiły nie wiedzieć skąd, albo że to są wszystko fotomontaże. Nawet się pojawiły takie besity, że ktoś tam je sunsoda i on wie, że ten budynek to tam już dawno ucierpił przez jakąś gromówkę i tak dalej. No i ten hejt też tylko ofiarę, na szczęście nie ofiarę w takim fizycznym znaczeniu, ale ofiarę, że ima budynek był zniszczony, że oni się potykają teraz hejta, bo są znowu, że to są jakieś tam agencje polskiej propagandy i tak dalej. Do tego też, no ciężko mnie się nie uśmiechać, bo to jest głupie, ale to nie jest śmieszne dla tych, którzy doświadczają tego hejtu. No i też bardzo wiele analizów, nagle my jesteśmy wszyscy ekspertami, ale to jest normalne. To tak jak po każdym meczu, każdy eksperta odnośnie bale, tak samo też przy takich atakach, przy tego sortu sprawach, choć taka sprawa się pierwszy raz przedarzała, wszyscy są eksperta materii, które gadają, że czemu tu tak rozwalało, a tam to wylądowało i nic co nie stało. No i takim ekspertom ja by chcę przebycieć, że te nie znajesz dobrze fizyki, nie rozumiesz czym trajektorio, nie rozumiesz co na inżynierię tych maszynów, nie rozumiesz możliwych chódquestów, masów, szwungów, cierenków i tak dalej. Ja też tego nie znaję, ale mam taki zwek, że jak są na czymś nie znają, to są na ta tema nie wypowiadą. I tego, co chcemy trzymać, bo dezinformacje to nie plus to, że Ruscy coś nam piszą, ale też, że my to powtórzymy. My to powtórzymy, choć co nie znajemy, no bo wawieta, każdy lubi sobie pomądrować, ale pomądrować to są może ta przepiwie ze szwagra, a nie w internetowym remie, gdzie taci wiadła są prosto instrumentalno wezweskiwany przez rodzinama państwa. No i w końcu też krytyka polskiej armii i NATO. To jest osobna dezinformacja, pokazywał, że jak widzę na ta dezinformacja podatny jest też redaktor z Deutsche Zeitung, że NATO i Polsko sobie nie poradzą, bo ten atak pokazał nasza słabość. Sorry, ale nie. NATO w tym przetrowku pokazało osobową jednota i becy w posieku na twardą reakcję. Bo ci pojawiają się taci drony, my jeszcze nie do końca wiemy, co to ma znaczyć. Podrywuny są fligre i Nederlandczycy strzelają do tych ruskich maszynów. To jest konkretna reakcja. Polskie wojsko rozmiało sobie poradzić w tej kryzysowej sytuacji. To nie jest tak, że my sobie nie radzimy. No i to jest perzynka tak, jak te wszystkie głosy, które były na początku wojny, że Ukraina sobie nie radzi, za dwie niedziele Kijów banza do bety. Je do bety? No nie je. To widzimy, że to jest też element dezinformacji. Pytanie, za czym Rosja wysłała te drony tą trasą. Tak jak Jagodą powoływające się na Jarosława Wolskiego, mogło i to, że były minąc prosto ukraińsko Łebrona. Mógł to być test tego, jak zareaguje Polsko, jak zareaguje NATO. Na wiele sobie Rosja może pozwolić, tym bardziej, że ich taktyką jest robienie pomalnych kroków do przódku i sprawdzanie jako banza reakcją. W taki sposób oni w czasach ZSRR też dobywali kontrola nad rozmaitymi krajami, a nie wiem czy wawieta, ale państwa łebimnięty przez Czerwoną Armię i wezwoliwuny, jak zwał, tak zwał, przez Czerwoną Armię, nie miały być komunistyczny i nie miały być zanoleźny od ZSRR. Równak zostało inaczej, Zapad nie zareagował i ZSRR wiedzało, że może się posunąć dalej. Tak to mogło też być. Ale jeśli jeden bardzo ciekawy wątek, to znaczy gazetnik Witold Szabłowski wskazywał na taką rzecz, że tyle dniów frechli Donald Tusk zapowiedział i zdecydował o zamknięcym granicę z Ukrainą. Tu przecieną były ćwiczenia Zapad, manewry wojskowe Białorusyi i Rusyi, które no, coraz bardziej są ofensywne, a nie defensywne, które przewidywają scenariusz taci jak atak na kraje NATO. Wiemy, że po ostatnim zapadze, po ostatnich manewrach takich wielkich prosto wojsko wkroczyło do Ukrainy, tej no, mało prawdopodobne, że oni prosto reszą te łebczastych manewrów na terytorium Polski czy terytorium bełteckich państwów, ale w jedno trzeba być w posieku. W jedno musimy być twardych na rozmaite działania, no i te drony też pokazywałem, że po prawdzie w jedno wort być twardych. Ale
Zamkły były w sieci grańce, tyś banowi. A prawie tą banstreką jeździą bane z eksporta chińskich towarów na terytorium Europejskiej Unii. No i nie je wiedzieć, kuli ta blokada moderować. To znaczy Tusk nie powiedział wprost, że jak skończą są manewry, to my odemkniemy grańca. Nie je nic wiedzieć na temat tego. Prosto przez grańca nie do so przejechać. Co so teraz będzie działo, co so teraz wydarzy? No, sytuacja jest taka, że Chińczycy już w poniedziałek mają so płetkać z Radosława Sikorściem, no i oprócz tego, że będą sobie przy arbatce godele, to gwes będą chcieli poresać tyś tatyma. Tyś ze strony chińskiego MSZ były taci komunikaty, taci apele do Polski, żeby ta sprawa dronów to tak mirno rozrzesiec i tak dalej. Do tego kwestia tego handlu, tyś jej podnosi wuno przez chińską stronę, tej gwes Chinom baro nie paseje to, że oni nie mogą towarów baną przewieźć prawie przez Azję i przez białoruską granicę na terytorium Europejskiej Unii. To jest element gwes szersi biotci, bo biotci tyś z USA. No nie od dzisiaj wiedzieć, że USA z Chinami biotkują tyś rynci z betu. Ta wojna celno tyś mo baro uderzyć w Chinach, którą prowadzi Donald Trump. I w ten sposób, jak my zdrzymy, to ta sprawa nabiera często innych farwów. No i tu też wiele graczów chce rozegrać to wszystko na swój metal, bo jak i załedetci, no to ktoś gdyby chcą ta torta peż nad los użnąc. I te dobry reche Łukaszenci, to znaczy poinformowani nas grzecznie o tym, że drony są zbleżywają łepasy to znaczy wypuścieni politycznych sodzewych, to w siatku pokazywało, że Łukaszenka też coś tu graje i to graje za plecama Moskwę. Nie od dzisiaj Kartoffelführer lubi pokazywać, że on tam za baro z Putina nie trzymie. I to jest coś, co bardzo dobrze świadczy też polści pozycję, jak no kogoś, kto decyduje. Bo to Polsko zdecydowa zamikume grańca i tere. Nagle jest ten atak, nie atak dronów, Rusejo później peżna robi w bukse i godo, że my by chceli wam to weklarować, my by chceli spokojno pogadać, o tych banach też coś zaczyna gadać i wszystko wskazywa na to, i to też prawie Szabłowski wskazywał, że teraz Chińczycy będą próbowali pogadać, słuchaj, tam z Ruseją możemy pogadać, żeby oni przestali strzelać, jakby w ataku jeden kłata grańca. I to będzie pewno ich cierenk. I co my teraz możemy zrobić? Bo polska dyplomacja się znalazła w bardzo dobre sytuacje, ale teraz, żeby tego nie znikwić. Znalazła się w takiej sytuacji, gdzie może stawiać warunki. To znaczy, my możemy odemknąć ta granica, ale, i tu chcemy konkretę, nie, że wa pogodo ta z Putina, bo gadać to sobie z tym człowiekiem można. Nie rozbeło z nim goduny na niejedna tema i to nic nie dawało. Nie idzie o to, żeby was z nim pogoda. Idzie o to, żeby wa coś konkretnego załatwiła. I wtedy możemy gadać. Tymczasem Karol Nawrocki, wezweskiwający swoje dobre relacje z Białym do doma, bo wiemy, że Ameryce je baro na ranka to, że ta granica je zamkło, bo czego nie kupimy od Chińczyków, to kupimy od Amerykanerów. Niech on jedzie do Waszyngtonu, niech płetko so za pfelzynowym słońca i powiemy mu, my utrzymiemy zamkło granica, ale taci i taci warenci. Mam nadzieję, że to są udo, ale do tego je baro woźno jednota rządu z prezydenta. No i pytanie też na wiele prawie Polsko tu coś ugrała, a na wiele prosto realizuje na przemiar decyzję kogoś insigłe, na przemiar Donalda Trumpa, który może zarobić, jak no amerykański prezydent, czy Ameryka może zarobić na tym, że Chińczycy mają utrudniony handel z Europą, no ale to już wtedy też musimy stawiać warunki, wtedy też nie ma nic za darmo. Wiemy, że Amerykanerom musimy peżynka bardziej ustąpiwać, bo my brakujemy ich jak no strategicznego przestojnika, ale to nie znaczy, że możemy grać za pół pryzu. Teraz woźny pytanie. Grozy na Małejna? Na dzise, na tere,
Prawdopodobno nie, choć Rusejo je baro nieprzewidywalno, ale wiadomo, że nie luneje i są odmekać sposobnego frontu, kiedy oni sobie na Ukrainie nie mogą poradzać, kiedy każdy kilometr terenu ukraińskiej ziemi jest okupiony krwią tesący ruskich żołnierzów. W takiej sytuacji baro drangło może być i ma odmekać sposobny front i wydawałoby się, że to jest nielogiczne, a oni aż tak głupi tyś doch nie są. To tej łyco i ma może idźcie, co Rusejo może tu zweskać. No może zweskać przede wszystkim jakiś umancieni nasi tymą wojnę, antyukraińscy nastroje, które prawie są na takim etapie, że nawet jak Ruscy nas atakują, to my i tak niekterny z automatu twierdzą, że to jest gwes ukraińsko prowokacja, nie mająca na to ni żadnych dokazów, prosto oni nie lubią Ukraińców i twierdzą, że tak jest. Przy tak antyukraińskich nastrojach może sobie Rusejo prawie tak grać. Na samym początku oni by tego nie mogli zrobić, bo my są prosto nerwy zrobili, no ale teraz to jest często inna sytuacja. No i chcemy sobie przestrzec, jak dzieje dyplomację ZSRR, bo oni prawie lubią odgrywać rolę ofiarów i tych, którzy baro kłechają mir. To są 1979 rok. Kraje NATO chciały zwiększyć swój wojskowy potencjał obronny przed możliwym atakiem ZSRR, bo panowała wtedy nierównowaga, to znaczy ZSRR się zbroiło, Europejczycy na Zapadzie i Amerykanie twierdzili, że to jest święty prawo ZSRR, oni so też mogą cieć zagrożony, ale równocześnie jak Zapad co chcą zbroić, to zarenini, bo my przemy do wojny. Przeme do wojny. Słowo klucz. No i tu kraje NATO w 1979 roku przy temu chciały w 5 lat rozstawić eurorakietę, które mogłyby procent stawić co i wyrównać dysproporcja młeców. To jest ważne. Nie dobec przewoga, ale wyrównać dysproporcja młeców procent ZSRR i dzięki temu radzecki SS-20 nim nie trzymałyby w nuklearnym szachu całej Europy. Bo tak to wezdrało. No i co się wtedy stało? No, Sowiece zaczynali odgrywać takich lubetników miru, że oni nie chcą tej eskalacji, że oni nie chcą, żeby się Europa zbroiła, bo to nic dobrego nie do. I rzekli, że jeśli wana ma pozwoli ta ustawić SS-20, to my możemy z wama wtedy pogadać na temat tego, co z tyma eurorakietami i was przekonać, że nie je wart. Rozumieje ta, że jeśli wa pozwoli ta nama mieć to, co my i tak mamy, to my będziemy mogli z wama pogadać na temat tego, że wa nimo ta mieć tego, co wa chceta. Brzmi głupie, ale brzmi też bardzo aktualno, bo genau tak samo dzisiaj z tyma wszystkimi hasłami, tym, kto to przedowejne, kto chce atakować, kto jest agresywny, a kto plus chce chudciego zakończenia wojny. Doch my to wszystko widzimy i to nie jest nic nowego w ZSRR, dyplomacja działała istno. No i co do reakcji na atak dronów, niewoźny, cie zbłądzonych, cie tu jadących przez Białoruseja, westrzelonych z jakiego placu i tak dalej, nasza reakcja musi być konkretna i to musi być taki trampniący nogą. My nie możemy pozwoliwać sobie na to, że my odpuścimy, to może oni się zmienią. To jest tak jak białka, które je bito przez chłopa, jak bandzę sedzała sztel, to może on się nie zmieni. To może on się zmieni. Gówno, on się nie zmieni. I tak samo Ruscy, oni się nie zmienią. Oni prosto zrobią krok dalej i będą wiedzieć, że to jest ich terytorium, teraz oni idą krok jeść dalej. To znaczy oni chcą znormalizować, że latający drony nad krajem NATO to jest norma. To nie tak, że my was atakujemy, ale musi to sobie przenances do tego. To jest fakt dokonany. Później zrobią następny krok, że tam czasem jakiś budynek eksploduje, ale to nie jest wojna. To jest normalna rzecz. Ale jak nama coś zrobi, to wtedy to jest grozny. W taki sposób oni będą z nama grele. No i jeśli idzie to jak prawie to przesuwanie granice wezdrało, no to tak było prawie po II światowej wojnie, kiedy ZSRR miało blues odbić te tereny z ranków hitlerowców, ale później się okazało, że oni narzucywali komunizm, socjalizm wszystkim krajom oprócz Austrii w swoim bloku. Jeśli idzie o Afganistan, jeśli idzie o stan wojnowy w Polsce i reakcja Zapadów jedno była taką mitką, że na zasadzie nie możemy sobie miesiąc, bo to jest ich sprawa. W Nikaraguje w 1979 roku się zaczęło. No i tu bardzo ważne jest to, że pod tymi hasłami tego, że oni dążą do miru, że oni chcą łebale z dyktatorów,
kreje so to, że oni później sami swoich dyktatorów prosto wstawiają, o tym się przekonała bolesno Nikaraguja we Wschodniej Ameryce i młegła się o tym przekona z Portugalią. I tu jest bardzo ważny kazus Portugalii. To jest 1979 rok tyś. Tam komunistce mieli 10%, pewna więcej jak 10% popiercy, reszta była procem. I oni bardzo chcieli podważać w sieci relacje, pokazywać, że ten rząd to nieuczciwy i tak dalej, znajemy to. Cały system chcieli podważywać. No i w końcu okazało się, że oni byli twardych, żeby nawet niedemokratycznymi metlami dobywać władza i pokazywać, że oni biotkują z prawdziwymi problemami, ale na ścieżce ledze w Lizbonie i w innych placach w Portugalii cietele gazetę, cietele dobry gazetę, tyś zagraniczny, żeby wyrobić sobie swój płezdrzatk, nie na zasadze emocjów, nie na zasadze chaosu informacyjnego, ale naprawdę na spokojno. I tam były napisane, jak dokładno prowadzą te syce powiązaniów z ZSRR. I dzięki temu udało się uchronić Portugalia przed tym, żeby 13% ledzy narzucało swoja łela, pozostają 85% ledzą, którzy byli procemnikami komunizmu. Tej, no prostszy wniosek, sygnie gadać prawda w kół. To jest lepszy mytel na ruską dezinformację. Sygnie wiedzieć, że bardzo często dezinformacja dopiero są tyś w celu prawdziwy wiadła. Na przykład, jeżeli za państwa afrykańscy i tere Rusejo i rechli ZSRR wskazywało, że Europa była odpowiedzialna za kolonializm i temu teraz są te przewroty, procent i władze, które na trzymie z tyma złyma Europejczykama. No ale później oni wprowadzywali dokładnie to samo lejeść gwersi. Temu musimy też być na to wyczulony. Gadać prawda w szerszym kontekście, rozumieć to, nie poddawać się emocjom, bo emocje nie są tu dobrym doradcą. No a dzejani w samych Rusków to tak jakim godu twarde reakcje, bo oni innych reakcji nie rozumieją. Jeśli ktoś szkaleje, jeśli ktoś jest głęboko zaistniony i tak dalej, wtedy oni po prawdzie na to nawet nie reagują, oni wiedzą, że mogą zrobić krok dalej. A my im musimy pokazać, nie zrobi ta kroku dalej. No i na koniec coś, co może waju zaciekawić. Zanim to powiem, to już pamiętaj o łepajach w górach, komentarzach i subskrybowaniem naszego kardyla, a też wespieraniem na Patronite. Grecki polityk, jaki żył 24 lata nazad, rzekł coś tacigłe. To tych, co dorodzają wam łebrona, so godozie prun do Wejne. Atene to je jedurne miasto, co zagwesniwo pojuga tima, co przemawiają na rzecz naszych wrogów. Jedurnym, ze bez żadnego ryzyka, może od nich dostać zapłata za to, co są głosy. I to się odnosiło do tego, że cię była jakoś publiczno rozmowa o tym, że trzeba sobie przerechtować na wojna procem Filipowi Macedońskiemu. Kto zwiedno wrześciu, że to jest drodzi utrzymywanie wojska, że my nie możemy przec do wojny, że mir jest nowoźniejszy, że w takich sytuacjach oni to godele. I że wojsko to są wydatki, na jakie nie jest wart tu wydawać. No nikt z naju nie jest tak story, żeby pamiętać tamte czasy starodawną Grecję. A wiadomo są nam, że ten grecki polityk opisywał aktualną sytuację. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać kasiepści media.